Chwng Greater Tipraland maronai. Greater Tipraland. Greater Tipraland marinai. Bubagra long live. Long live, long live. Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. VC election dati dati ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 125th Amendment Bill dati dati ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasa Accord dati dati implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Greater Tipraland Bill dati dati pass ma, pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hello. BDO sir chambare 3টার সময় ওই Norok kothoma thumnai rokno pailano hambai ma rio norok chwngno cover khlaimani bagwi. Chwng tini sudu oro chini Unakoti district je block tongmani Chandipur, Kumarghat, Gaurnagar, Pecharthal aro simiya. Sara Tripura state gwnangwi joto RD, Tripura state ni joto block tongmani through BDO ni bisingtwi chwng kisa sikang je chini Tiprasa Accord tongmani Indian government bai abono dati dati implement khlainani bagwi chwng tini through BDO ni thani tai waisa Indian government no chwng remind khaiphio ebong bigoto 2021 o TTAADC ni already village council nirbachon khlaijakya. Bini karone chini Tiprasa rok onek unnoti ni bagwi chwng tabuk pisijak. Chini je fundamental rights, orthat tam hinai bono moulik odhikar, aboni hoite chwng khorbo, aboni bagwi chwng tini mabono khorang tiso Election Commissioner of Tripura, tai Bharat hakotini, Bharat haphang rokno borok dati dati no oti jotno sohakare oti sigro babe village council nirbachon khlainani wngthung ebong 125th amendment dakti implement khainani wngthung, Tiprasa Accord dakti implement khainani wngthung, Greater Tipraland je chini Article 2 and 3 o chini Tiprasa Accord o swijak tongmani, aboni dakti dakti implement khaina wngthung hinwi chwng tini Kumarghat RD block chwng deputation rikha, arpore Gaurnagar rikha, tao paithak chini Unakotini Chandipur block o bo chwng tini sai sai hajar hajar borok twi chwng tini oro deputation rinai ebong chwng chini BDO sahib ni thani chwng memorandum yaphanai through BDO, abo chwng hope khlaio, chwng asa khlaio, abo central government thani thang subaina. Acha, BJP bai Tipra Motha Delhi government bai se kwthalaijak hwnkhe tamni bagwi borok election khaiya? Na, na. Bohok to ani sao. Bohok to nini saya. Bohok to bihik bwsai phano, bwsaini bohok saya, bihikni bohok sao. Je bohok sanai bo se bujinai bile. Tiprasa dirgo din ukulogo abar songbidhan ainni kok sao. Ke Tiprasani je i sadhinota khorbo khlaijak tongmani. He, tini Tiprasani panchayat through Tiprasa elaka, ADC elaka development ni je rang phaina tongmani Niti Ayog ni representative, public representative kwrwini bagwi tini rohorjakya. Onek suffer khlaio, abono bibhinno sujog subidha theke chini Tiprasa rok bhuktobugi. Sujog subidha theke chwng maya, chwng aboni bai bhuktobugi, aboni bagwi chwng, aboni bagwi tini ma sirik laio. Chap srishti khlainani chini dorkar. Sudu bihik bwsai hinwi nukhung khakhai wngglak. Sannani chini odhikar tongo, moulik odhikar, Bharat borshoni songbidhan, chwng rights tongo, chwng sanani aboni bagwi chwng chirigo. Thanai bisi rogo bo omo hai khe sanlaimung ni bisingtwi nukjai tongo. Taklai bisi o ta tini rimani bisingtwi bomtwi asa tong? Asa to chwng bo to Bharat ni khoroksa nagorik. India ni songbidhano tongo je kunu manush, mane je kunu dopha, je kunu jati, je kunu hoda, je kunu prante ba je kunu rajye, প্রত্যেকটা ভারতের নাগরিক হলেই নিজের মৌলিক অধিকারের জন্য আন্দোলন গড়ে তুলতে পারে। Moni bagwi chwng asabadi, chwng asabadi, chini je ei sara Tripura tini prottekta block o je deputation rimani bisingtwi chwng kaham response mannai hinwi. Karon songbidhan, chwng songbidhan no bisas khlai. Songbidhan no kebo aral khlai toni maya, kebo huiwi toni maya. Abono chini clear. Abono Sir, chini paithago sumung, baksa lukurok election gana o phaikhe no borokni kaisa kaisa lama phunugwi abo haikhe block deputation rinani bwkhak thang tongo hwnwi je sanai rokno. Sir, nini bwkhaktwi tamo saklaimung tongnai? Na, na, nini question ekdom kaham. Nini ekdom, nini question ekdom kaham. Onek borok sao, nwng khai amtwi sao do. Onek borok comment khlaio, BJP hapang bai Tipra Mothar alliance wngmani bore Tipra Mothani bukhugo selective rijak kha, chup. Tini obono chwng proman khaina naio. As the bubagrani warriors wngwi chwng kuno din nijini odhikar no sanani bagwi chwng lachiya, chwng kiriya, chwng kuno din chup tongya. Chwng kuno siring siring tongmaya. Karon je kwbangma political party rok swkang phuru simi bo onek Tipraland sankha, separate state sankha. Kintu ha, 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 ha hinwi Tiprasa mai muchaya bohok bukcha salbusu andolon khlainai. Sana bo nang ble na. Nijeni rights bo nang ble. Tabo nijeni odhikar je government je chwngno facility rimani, sei motabek chini public representative dorkar. Village council nirbachon wngkhe 5 bosor pisogwi thangkha ADC elaka. Karon India government je bini budget onusare rang rohornani je sannai se kwrwi. Sannai kwrwi. Rajyoni budget tabuk 28,000 koti something. Kintu ADC elakani bagwi sei budget o khobjakya na, aboni bagwi borok riya. Karon ADC o jodi village council nirbachon khlai songbidhan onujayi, songbidhan rokha khlai jodi porichalona khlai tlangkha hwnkhe tini protek songsodo, village council ni je songsodo asugwi demand khlai laikhamung, ani aro lama kwrwi, twi kwrwi, ani oro lekha swrwngjaknai school kwrwi, Anganwadi center kwrwi, abo thangwi rajyo sarkar thani thang sogwi khamung, arpore rajyo sarkar central o budget ni bagwi pesh khlai khamung, kintu oro je representative se kwrwi, chini village council nirbachon se khlaijakya, sabo sanai ba, sanani odhikar no se chwngno bwthar tonkha, oboni against no chwng tini khorang ma tisakha. Bwswk rok phaikha na sir tini deputation rinani? Norok camera o je capture wngmani abono ang bukhuk bai tau goni bainani khomota.